To już 22 dzień, jak otwieram kalendarze adwentowe. Na dzień dobry wjeżdża nam Rituals. Spodziewałam się czegoś innego niż świeczki. Ale za to bardzo ładnie pachnie. Bardzo ładnie pachnie. Następny kalendarz jest od Janki. Mamy taką świeczuchę. I mamy taką świeczuchę po prostu. Herbatki. Mamy herbatę czarną o smaku melona i ona była taka super. Teraz czas na tego giganta. Mamy batonik bajeczny i bardzo się cieszę, bo to jest mój ulubiony batonik. Następny kalendarz jest z Kinderka. W okienku mamy Szokobonsa. Pozdrawiam Martifif. Ostatni kalendarz jest dla Holly. W okienku były mini kosteczki. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia!